Iti pakasaritaan maramrambakan ita bulan ti Kaunaan ang gundaway panakakagteng ti tao iti bulan iti tawen 1969 baban iti Apollo 11. Intay subyan dagiti pasamak iti parang ni Anjel Kim Pengosro. 10, 9, ignition sequence start. Idi July 19, 1969, bayat madandanagan ti minilyon nga orayon ti resulta ti misyon ti NASA nga Apollo 11 nang ipaulog ni Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. ti Proclamation No. 582 anang ideklara iti July 21, 1969 kas may isang special public holiday iti intero a pagilyan. Nairanta ti proklamasyon amang ted kadagiti Pilipino iti gundaway amang saksi, babaen ti live television ken radio broadcast, iti umuna agandat nga agdisso iti bulan. Oh, geez, that's great. Is the lighting halfway decent? Yes, indeed. They've got the flag up now, and you can see the stars and stripes on the lunar surface. Iti dayta at tiyempo, ti panagsukisok iti lawang ket nagbalinen a maysa kadagiti kadaklan a sayantipiko a panagreget iti may 20 a siglo. Ti misyon ti Estados Unidos nga Apollo 11 inrepresentar na ti adu atawon a panagsirarak, teknolohikal a panagbalbaliw ken dedikasyon ti rinibo a scientist, inhinyero ken astronaut. Siga gagar aninamnama dagiti tattao iti intero a globo, no kabaelan dagiti tattao nga ramiden ti kasla imposible idi, ti panagna iti rabaw ti bulan. Naiuswat ti Apollo 11 manipod iti Kennedy Space Center iti Florida, idi July 16, 1969. Ang nakaawit iti talo nga astronaut, Neil Armstrong, commander ti misyon, Buzz Aldrin, lunar module pilot, ken ni Michael Collins, command module pilot. Nagdalya sa tiluganda iti dandani 384,000 kilometro iti lawang, nagturong iti bulan. Ang nakaawis iti atensyon dagiti tattao iti balasiw dagiti kontinente. Tinabaligi a panagdisso tinang tanda iti umuna agundaway ang nakadanon dagiti tattao iti rabaw ti bulan. Sumagmamano nga oras kalpasan na, bimaba ni Neil Armstrong iti lunar module, kas kaunaan a tao anagna iti bulan. Kalpasan ti sumagmamano a kanito, nakikadwa ken kuana ni Buzz Aldrin iti rabaw ti bulan, bayat nga narami dagiti dua nga astronaut dagiti scientific experiment. Nagurnong da kadagiti bato ti bulan, ken imuntar da ti bandera ti Amerika. Nakompleto dagiti talo nga astronaut ti misyon da. Agingga ang nagsublida iti lubong ang nagdisso iti Pacific Ocean idi July 24, 1969. So many people have done so much to give us this opportunity to place this American flag on the surface. To me, it was one of the prouder moments of my life to be able to stand there and quickly salute the flag. Ti Apollo 11 ti maysa anang tignay iti panakipasdek ti Philippine Space Agency ken ti umad-adu a panagusar ti pagilyan iti satellite technology para iti weather forecasting, disaster risk reduction, agriculture, communications, ken environmental monitoring amang ipakpakita iti pateg ti space science. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.